Mimpiku kau datang menjelma, kau tersenyum mesra, hatiku bahagia, hingga aku terjaga, menangis tak terasa. Walau ku kecewa, ku tetapkan berdoa, hidup bersamanya, itulah yang ku minta, tiada terkira. Ya, saya yang bernama Hari. Sekarang saya udah alhamdulillah udah banyak serba kecukupan. Dahulu sama saya juga melanglang buana ngadu nasib, segala perjualan, kulit dan lain sebagainya. Dan juga saya bersyukur bahwa saya sesungguhnya mempunyai putra dan putri udah pada sekolah. Mudah-mudahan milik rezekinya enteng ya, selalu diberikan kesehatan. Ini ngomong-ngomong bini saya kemana ini, Bu? Bu? Main di dapur aja ini bini, bingung. Lu ngapain aja ngapain di dalam? Oh, buru-buru nggak pakai sendal. Lu bikin beheno lah ya lu. Hah? Bukan begitu Bang Jali. Ketua ya? Iya. Ini anak-anak pada sekolah. Iya. Kita mah hidup udah cukup kita aja yang bodoh. Anak mah jangan sampai. Iya. Ini ngomong-ngomong sediain gua kopi. Gua pengen ngopi, iya. Atau manis, gua mau ngadain kopi pahit. Itu duit masih ada nggak duit? Hah? Ada. Enggak, gua juga punya duit. Ah. Ayo, sering gua kopi. Saya panggil saya. Aduh, ini anak tidur aja nih perawan. Abangnya pada sekolah. Alia, sini nak. Ntar lagi gue mau usaha, mau ke proyek. Alhamdulillah gue sekarang udah dapat kepercayaan di proyek. Alia, lu ngapain tidur aja? Bapak minta sediain kopi manis. Layang-layang terbang melayang, layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi bergambar wayang. Layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi tergambar wayang. Layang-layang terbang melayang, layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi tergambar wayang. Siang dan malam terbayang-bayang. Berbunyi bensin. Bensin ditiup berpatah-patah. Tiup seling berbunyi bensin. Tiup suling berbunyi bensin. Gansing ditiup berpatah-patah. Bibir miring rasa di samping. Terbayang-bayang di bulu mata. Tidur miring rasa di samping. Tidur miring rasa di samping. Terbayang-bayang di bulu mata. Neng Alia, Bapak sangat terima kasih Neng sudah seduhin kopi Bapak ya. Bu, ntar lagi kan Bapak mau ke proyek. Ya, Bapak mau istirahat dulu sebentar ya. Aku mau istirahat. Di dalam banyak catatan. Ntar kalau ada tamu Pak, Udah, panggil Bapak aja ya. Panggil Bapak. Iya. Iya dah. Iya. Emang Neng sekolah ribut Neng? Libur. Libur? Atau kalau libur jangan tidur aneh. Habis di rumah nggak ada kerjaan, Mak. Mau ngapain? Atau belajar apa Neng? Salam. Ih, Dedi. Baru nyampe? Iya. Iya lah. Anjing. Atau ini keponakan lu, masa lu nggak kenal sama keponakan lu? Sepupu. Oh, sepupu. Nih ngomong-ngomong si Ali ada di rumah. Ada, encing lu lagi di kantor apa katanya? Ya zaman encing mah jarang ngantor kan, kerjaan di proyek. Ada di dalam. Emang lu ada perlu apa mencing lu? Oh. Iya dah. Iya bentar ya, encing panggil dulu. Nunggu di mana? Duduk dulu sini nih. Bentar nunggu encing Ari lah duduknya lah. Ada, encing lu lagi nyanyi, tapi ntar dulu udah keluar, Pak. Iya, Bu. Ada apa panggil? Ada si Dedi nih, Pak. Ah, si Dedi. Iya. Ponakan Bapak. Iya. Oh iya, tunggu sebentar. Sini nih, duduk dulu sini nih. Ada siapa, Bu? Ada Dedi. Oh, si Dedi. Deh. Iya deh. Tumbenan lu, nggak ada hujan, nggak ada angin datang ke rumah encing. Duduk-duduk. Itu lu udah makan? Ajak makan dulu, ajak makan. Udah, Cing. Ajak makan. Udah. Ada ikan, ada ayam. Perut saya kenyang. Makan aja dulu, makan. Emang Cing matengin apa? Ayo, makan, ayam diguningin. Ayo ajak makan, Aduh, begininya doang nih. Emang Cing matengin ayam dikuningin? Waduh, udah kepikiran ponakan datang ke rumah. Dulu emaknya utangnya banyak, pinjam-pinjam sama saya. Sekarang pasti nih anak ada ujung-ujungnya datang ke rumah saya. Bang Jali, nggak ada hujan, nggak ada angin nih si Dedi datang ponakan saya nih. Anak empo saya. Waspada, iya mantap. Iya, saya mah kalau ada mah saya kasih aja, kalau nggak ada mau diapain? Deh, lu makan yang kenyang. Atuh dulu ini saya makan ayam yang nyelap jengkol. Waduh, lihat tuh. Atuh lu makan yang banyak tuh nambah. Biasa di rumahnya makan genjen, di rumah saya makan ayam. Masih banyak tuh jengkol masih banyak tuh. Kenapa tertawa ya Bang Jack? Jangan-jangan beras sembako kali Cing mah ini. Bang Jack jangan tertawa ya Bang Jack. Beras yang mahal ini yang 15.000 seliter. Ketua, jangan ketawa itu ketua. Jaila, ini mah cerita lenong. Ya, kalem aja. Mana itu udah pada makan? Udah makan lu deh. Waspada katanya. Kenyang lu, kenyang makan. Kenyang, Cing. Atuh, saya lihat katanya matengin ayam di kuningan. Bu. Nggak ada tulangnya. Coba mungkin nasi sedikit lagi kan mau habis. Lalu goreng-gorengin, masakin bapak. Bapak ntar lagi mau makan. Ya, ke dalam lu, ke dalam. Bapak mau ngomong sama si Dedi. Duduk sini. Ya, Cing. Deh, saya. Encing minta maaf sama lo. Iya. Tumben-tumbenan lu datang ke rumah Encing. Coba jelaskan, bentangkan di depan Encing ada maksud tujuan apa lu cerita sama Encing. Cing. Ya. Kedatangan Dedi, Encing jangan merasa gusar, jangan merasa terkejut. Udah jelas enggak lu ponakan gua, darah daging gua. Betul. Cerita, cerita, cerita. Cing. Ya. Saya kalau nggak ada maksud mak atau disuruh sama emak Mas Harti nggak bakalan. Saya kan tahu sendiri Cing, jarang ke rumah Cing. Emak lu nyuruh lu datang kemari. Suruh kemari lu temuin noh saudara emak, adik emak. Terus Cing Ari. Apa yang diperintah sama emak lu? Lu datang ke rumah Cing. Kemarin saya kenalan sama perempuan Cing. Terus saya pengen berjodoh, saya minta kawinin sama emak saya. Kan Cing tahu sendiri keadaan emak orang susah, bapak pergi nggak pulang-pulang. Udah kali lu sono ke rumah Cing lu minjem duit, kalau dipinjemin emak bisa ngurusin lu. Sama Cing Ari lu, Cing Ari lu sekarang hidupnya lagi lumayan. Jadi lu diperintah sama emak lu datang kemari. Iya. Seolah-olah lu mau berita tentang lu mau kawin. Betul Cing, nggak salah. Emak lu nggak punya duit. Nggak punya duit. Ujung-ujungnya Cing yang bertanggung jawab. Iya. Dih, lu udah gede. Mencari dih. Jangan selalu ngandelin Cing. Jangan selalu ngandelin orang tua. Otak pakai dih. Saya tahu ke situnya Cing. Mau dikemanain tenaga lu, pikiran lu? Ini mau kawin aja lu susah, bagaimana nanti lu punya anak punya bini? Cing, kali kalau namanya saya nanti berjodoh udah punya bini mas saya bisa berubah pikiran, berubah derajat. Deh, iya Cing. Cing bukannya nggak mau bantu. Jangan pula duit jutaan, duit ratusan, sepeser pun Cing lagi minjem Cing bakal saya ganti kalau nanti saya udah Cing punya. Tahu Cing. Kalau memang ada anak keponakan minjem duit sama Cing pasti Cing kasih. Nggak ada Cing lagi kering. Saya emang nggak percaya kalau Cing Ari nggak punya duit. Deh. Nggak percaya saya sama Cing. Bagaimana lu nggak percaya deh? Yang namanya rumah bagus nggak ada jaminan deh. Kalau lagi nggak punya duit tetap nggak punya duit. Ya ini mas saya. Pelit. Saya memohon sama Encing, kalau Encing sayang sama ponakan, sayang sama empok Encing, emak saya. Deh, emak lo empok gua. Betul. Lo anak keponakan gua. Betul Cing. Gua nggak ngungkit, nggak ngebangkit permasalahan emak lo. Iya, saya tahu. Kesusahan, kesulitan selalu mengadu kepada gua. Apa yang diinginkan, apa yang dimau, kalau gua punya tuh, pret, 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 pret. Begitu. Encing lu juara, kecil gak? Iya, maka dari itu saya percaya sama Encing. Iya. Ini mancing kali bisa nolongin saya, minjemin. Udah lu ngomong sama Cing Ari lu, kata emak begitu. Capek punya keponakan kayak begini nih. Deh. Iya Cing. Mencari kula-kuli. Misalnya kalau memang lu udah kerja, udah dagang, kumpulin duit. Apabila ada kekurangan, Encing bisa bantuin sedikit demi sedikit mah deh. Gua mah daripada gua punya duit kawinin ke anak keponakan, lebih baik Encing lu yang kawin lagi. Iya, enak amat tinggal enaknya doang. Iya, saya ngasih duit Bang Jali buat dia kawin, mending saya kawin lagi. Jangan begitu, bukan begitu Bang Jack. Iya. Kalau emang saya datang kemari saya minjem duit sama Encing nggak dapet. Iya. Ya. Ini memohon maaf, jangan Encing tersinggung dengan ucapan saya. Maksud saya lu? Sampaikan apa yang tadi emak bilang ke saya. Kalau emang lu minjem nggak dapet, takut nggak ganti karena keadaan emak sama lu di emang orang nggak punya. Bagian emak lu ada di Cing Ari yang selama ini Encing lu pegang, Encing kuasain. Itu Cing. Jadi lu datang kemarin minta warisan? Kurang lebihnya seperti itu Cing. Kalau emang saya minjem nggak dapet, Deh, saya meminta. Lu sekolah apa tidak deh? Cing. Lu harus punya pendidikan deh. Lu cucu nggak ada kekuatan. Yang seharusnya minta warisan malu ke gua. Hah? Cing, saya mah datang kemari bukannya pengen diomelin, dinasihatin sama Encing. Saya meminta hak orang Lu tua. cucu gak ada kekuatan di. Secara logika, secara hukum lu gak ada kekuatan. Kecuali malu datang. Kenapa malu gak berani minta sama gua? Karena punya persangkutan. Yang dahulu kalau gua perhitungkan nggak keukur. Cing, utang mah tinggal terima utang sama saudara, jangan begitu, Cing. Kan kehidupan Cing udah maju, Mas. Saya emang lagi Deh, duit mah gak ada saudaranya deh. Saudara tetap saudara, duit mah gak ada saudaranya. Capek gua diginin mulu sama malu. Dengan perhitungan Cing, sama Sakit saudara. malu ke gua. Utang yayasan ke gua. Hah? Utang rentenir ke gua. Lu mau kawin ke gua, anak sekolah ke gua. Hah? Gunung dipaculin habis deh. Apalagi gua punya apa-apa deh. Gua lagi nih, lagi sedang-sedangnya. Sedang-sedangnya lagi naik daun gua. Iya, makanya saya kalau bukan ke Encing ke siapa lagi, mana lagi? Deh, Iya, Cing. gua bilang ada dua faktor yang gua utarakan sama lu. Pertama, Iya, Cing. lu ngomong minta kawin sama gua jangan pula duit 100.000 jutaan. Sepeser gua nggak akan bisa. Nah, tentang masalah warisan, kalau memang mak lu merasa punya warisan, ngobrol sama gua, ngomong sama gua baik-baik, jangan dia ngutus anak, itu nggak pantas. Atau saya kan anak emak saya, Cing, saudara kandung A. Gua tahu, terkecuali mama yang lu udah mampus, udah mati, lu minta sama gua wajar. Kalau emak saya punya mah nggak mungkin, Cing. Emak saya nyuruh Udah deh. kemari, tanyain. Gua udah capek, udah pusing deh. Gua lagi ngurusin proyek juga lagi collab. Tolong, Cing, dilebak ini Udah. mah. Dengan lu pulang, lu sampein kalau memang emak lu mau minta warisan, temuin gua. Temuin gua sekarang juga. Cing tega amat sama ponakan. Gua bukan tega deh, peraturan. Hah? Di mana kedewasaan lu deh? Gua mau hidup ntar lagi mau mati deh. Tapi gua punya aturan. Minjem Kalau nggak memang dapet. minta ya minta, kalau emang minjem ya minjem. Minta nggak dapat bagaimana ini? Udah, mending lu pulang. Emak mau yang lu suruh kemarin nemuin gua. Jadi mas saya suruh kemarin Iya. nemuin. Cing punya ongkos, saya nggak punya ongkos, Cing. Boro-boro gua juga. Emang lu nggak punya duit dah? Nggak punya. Ada Ada kali ada itu. gua. Dulu Baju ayah bagus, rumah gedong. 2.000 dah. Kagak ada Bang Jali, kasih pinjamin dulu Bang Jali. Gua nggak ada. Atau masih saya jalan kaki, Cing. Udah dekat ya lah, pulang jalan kaki. Kenapa? Atau lu kalau ada kasih barang lu geser dulu. Hah? Atau nggak pantas saya sih jadi ponakan si Ari yang megang proyek pulang jalan kaki. Gua nggak ada duit, Bu. Kalau ada duit gua kasih, ini lagi ada keponakan gua. Iya, pelit, Ci. Anunya gak dimakan lagi kalau udah tumpah. Lu punya kenalan cewek cakep. Jangan ngomong-ngomong sama encing lu. Nih. Ada cing perempuan. Hah? Janda nggak punya laki. Namanya Rida, orang kebun kelapa. Ada juga emang janda mau nggak punya laki. Si Rida, Iya. mertua lu itu mah. Sial. Jadi ngomong ke situ-situ. Udah, bilangin malu temen gua. Jadi saya bilang minjem Iya. nggak dapat, minta nggak dapat nih hak orang Nggak ada gua. Kalau ada gua kasih. Lewer. Udah biarin lah saya mah jalan kaki, Cing Lena. Biarin saya mah emang udah biasa hidup susah. Tuh, saya mah Tuh, encing lu yang perempuan kali punya. Lu jangan kebiasaan deh. Nih pembelajaran buat lu, datang ke rumah encing. Ah, aturan kalau minjam-minjam, minta-minta, kalau minjam bayar. Atau belum Kalau punya, minta Cing. encing ikhlas. Gantian Cing kali nanti. Ada Cing. Alhamdulillah. Diambil lagi nggak ini? 20 nih. Tadi ambil lagi dia mau di dalam. Lah boleh agak lupa lah. Udah pulang dah. Pusing Ya gua udah pulang Cing. mah. Emak saya kemari ya. Ya udah. Saya minjem nggak dapet, minta nggak dapet. Emak saya suruh ngadepin. Pokoknya nggak dapat. Udah. Tapi ada kan hak emak saya. Udah jangan sampai gua emosi lu pergi sono. Punya anjing begini jasa. Ah, gua mau. Bapak gelak. Punya anak keponakan nggak tahu diri, nggak punya pelaturan. Bang Jali datang kemari minta warisan, minta kawin, minta warisan, ujung-ujungnya iya. Emaknya kalau saya kumpulin sekarung duit saya, ya ilah, saya beli mobil Pajero kebeli saya. Udah kita tunggu ayo. Bagaimana menyanyi suara mungkin habis saya. Aduh, nih anak rumah encing harinya. Katanya mau minjem duit buat kawin. Kalau hasil mah mending aja nanti saya lamarin. Nih anak datang-datang pengen kawin gak gablek. Udah, ya Allah, sudah dia hasil mau mending nih ya. Kalau di asin masa cepet-cepet udah bangsain, ngajak bangsain gonceng saya sama sepeda. Assalamualaikum. Salam. Mak. Loyo amat lu. Oh duitnya sedompet kali. Bodoh, Mak. Mana duitnya, Tok? Diongkosin doang sama mancing yang perempuan mah diambil lagi di dalam. Pan ongkosin doang. Acting doang di depan kamera noh. Jadinya lu emang gua tanya dulu deh, Dede. Iya, Mak. Gua mau bertanya sama lu, singkat aja bicara. Iya, Mak. Mak, jangan malu-malu, jangan sungkan. Gua mau nanya sama lu ya. Kan lu ke rumah Cing lu, gua tanya dapat nggak uang? Nyampe, Mak, Dedi ke rumah Cing Ari. Sampai. Udah nyampe rumahnya Dikasih gedong, uang. Mak. Mobilnya warna putih. Oh, mobilnya putih. Iya. Rumahnya 2 tingkat. Rumahnya berapa tingkat? 2. 2 tingkat. 2. Alhamdulillah, adek emak udah kaya, Iya. udah jadi orang. Duitnya mana, Tong? Boro duit, Mak. Hah? Boro. Dapet. Dikasih, Mak. Oh, dikasih duit. Dikasih suruh pulang. Dapet mana duitnya? Cih, mama budak. Pan kata lu dapet. Tadi Dedi bilang dikasih pulang. Oh, dikasih pulang doang? Iya. Duitnya nggak dapet. Saya udah ngomong sama Cing Ari. Terus? Pengen kawin. Suruh Terus? emak kemari, Cing. Iya, emang gue yang nyuruh. Minjem suruh emak. Heeh. Bukannya dapet, saya diceramain, dinasihatin. Oh, domel-omelin. Sama adik emak yang tersayang tuh Cing Ari. Kan gue bilang, kalau andai kata uang nggak diberi sama Cing, lu pinta duit ini warisan. Udah, Mak, Dedi sampein begitu, tapi Cing Ari sengke. Tuh anak tega amat, ponakan pengen kawin bukannya dikasih uang. Taro, Cing. Saya suruh kemari sama emak minjem nggak dapet. Iya benar. Bukannya saya lancang ataupun ungkit. Kan bagian emak saya ada sama cing-cing pegang. Lah, emang belum dibelah, Mak. Katanya emak lu utang segunung. Lah iya pakai ngoceh Ah. begitu. Atuh ya gunung dipaculin lama-lama habis. Lu Bener. beresin dulu utang emak lu. Gua boro-boro ngawinin lu. Ini adik gua lagi puyeng, kata Cing Ari begitu. Itu sama empok. Kalau emang lu pengen kawin lu suruh dateng emak lu. Oh. Tuh kata Cing Ari. Jadinya lu minjem uang tidak diberi, minta warisan dari gue juga belum dipecah mencing lu. Iya, dipegang sama Dede kuasain, Mak. Iya. Kalau gue pikir-pikir percaya Pegel, Mak, Dede pengen kawin, Ini Mak. udah gatel amat lu. Sabar napa tahan. Kawinnya kata masih otong, Mak. Yuk, Mak, yuk ke rumah Cing Ari yuk. Kali sama mama, sama Dedi nggak kena sama mama. Iya. Mak bisa ngomong. Bener, percaya nggak percaya, namanya Iya. lu masih anak kecil, masih bawa ingus. Kalau gua seorang tua bangka, iya. Ini Kalau ngomong si bukannya- Rista, ade mana? Oh, ade lu lagi. Ponakan mah jangan ngeladut mana dia? Lagi ngecaplok. Rista. Pada udah mabur, udah pada pergi, biarin lah. Ya sekarang begini Udah, aja, Dedi. Iya. Andai kata incing lu untuk bertemu sama emak. Iya, emak suruh ngadep. Dia penasaran, minjem Biar emak uang. jelas apa yang dilontarkan dari mulut Cing Ari. Bener. Suruh ngadep emak lu ke gua. Oh, jadi gua untuk menatap muka kepada Kali adek gua. ama saya emang nggak kena sama mama, kok congkel Bener. itu. Sekarang Bagian begini, emak. Dedi. Emak jangan ngomong kayak jago, pelan-pelan, Mak. Pelan-pelan ngomong sama Dede. Rayu Cing Ari. Lagi akur. Kalau emang mak sayang sama anak, temuin Cing Ari. Kalau dapat bagian mak, kawinin nih anak emak. Dedi. Kalau emak punya mantu, emak nggak capek ngunder keramak. Bener. Ini mak keramak boleh diompolin sama orang, mak underin, diempanin, direbus. Dedi, gue mah dari kemarin-kemarin juga gue sayang sama lu. Tapi emak udah nggak ngunder keramak di ono kan, di kebun buaya. Di gue sekarang mah udah jadi bisa Nggak nyabutin sesin nggak? Jadi tukang urut. Ya udah yuk ke rumah Cing Ari yuk sama Ayo mama kali sekarang mempan. begini, Bos Ani, saya nitip rumah saya ya. Sekarang banyak angin puyuh. Adek emak lagi maju hidupnya. Lagi alhamdulillah. Minjem nggak dapat, punya emak kan ada. Iya nanti minta Dapat. dipercaya Ya, ya. Maya ke rumah Cing Ari. Gua nanti mau dibawa ke Mitra Wasada nih, leher gua mau dioperasi. Jangan kebanyakan begadang, nenek-nenek. Ini. Ayolah. Ya Maya. Yang mana janda, yang mana ikan peda. Dua-duanya sama. Si Dedi kemana ini anak? Abang mah jalannya cepet amat, abang-abang minta. Gua udah kangen, udah rindu sama encing lu. Ini orang kaya rumahnya unggelang amat ini. Waduh, rumahnya mobilnya putih, keluar kagak mau, ke dalam nggak mau ini. Minjem kagak dapet, minta hak emang nggak dapet. Ini begini mewahnya, lu ponakannya minjem duit nggak dapet sepeser gak? Udah mak tenang mak. Iya toh, Ini gerbangnya gede. Bener. Buka dulu. Buka toh. Proyek. Assalamualaikum, Cing. Waalaikumsalam. Nggak ada bajingnya kali dia ya, bajingnya nggak ada kali. Orang medit begitu. Lena. Balik lagi, Dik. Iya. Sama siapa kemarinnya? Mak. Sama emak. Pak. Eh, masuk. Mak sini mak. Cing Lena mah baik orangnya. Waduh, awaknya makin kurus saya ini. Iya, Pak. Kurang makan ini juga. Peot jasa. Aduh, ponakan gue cakep. Adek, Pok, sini duduk, Pok. Ini ngomong-ngomong, adek badannya kurus amat. Iya. Mendingan saya gemuk. Duduk adek, saya mau bicara sama adek. Pok, ada apa, Pok? Sekarang, oh ntar bebak lo mencing lu. Lu mencetin gua deh, kagak. Emang encing lu mah cemburuan? Iya, dia Sama mah. ponakan cemburuan. Ya dia marahnya darah tinggian. Lu pakai nggak tahu encing lu aja lu mah. Ade Lena, Iya, Pok. Jangan gusar kedatangan Po Ipar ke rumah tangga Ade. Iya, Pok. Gua di sono, gua di kampung pempek. Buka rahasia. Ini Dek, emang kemarin si Dedi suruh kemari. Iya, kemarin si Dedi. Ah, dia berkenalan sama orang gadis. Katanya, Lu matengin apa? Ah, Matengin apa? Lu mau ketemu malu? Pecak curut lu mau nggak? Masa kagak? Pecak curut. Lu matengin apa? Ini ada apa? Cakep amat makan sama Abang Nong. Deh, Ini ke kamu, oh, pengen makan. Kasih makan sono. Mak, mau ngomongnya apa ya? Dek, Iya, Pok. Ade mah hidupnya udah mewah sama adek saya. Alhamdulillah udah berkecukupan. Tapi saya mah yang belangsak begini nggak dijenguk-jenguk sama si Ari. Emang Ari nggak suka ke sono, Mak? Boro-boro adek, kadanan sebulan sekali, seminggu sekali, setahun sekali ini emponya dicium. Ini mah lebaran juga kagak, Dek. Batang hidungnya belum Emang tahu. laki saya mah begitu, Pok. Dia mah pelit dia mah. Dek, saya sekering-keringnya jahe. Itu kan si Ari adek kandung saya. Udah ditinggal sama bapak sama emak. Iya, Pok, seharusnya perlu lah sama empok, sama keponakan. Jangan begitulah, jauh. Iya kemana-mana orang mana mampir ke rumah saya. Ini ke proyek juga, mampir juga kagak ke rumah saya, Dek. Nggak ke rumah empok. Ini kata bilang boro-boro. Itu si bapak kejam amat sih sama empok. Keadaan ke empok ngasih duit ya, Pok, ya. Iya boro-boro. Emang laki sama begitu, medit. Dia Dek. makainya kayak dimakan lagi dia mau Pok. Sekarang begini aja. Emangnya si Dedi pengen kawin, saya nggak ada biaya untuk mengawinin si Dedi. Tahu sendiri kan saya di pegunungan rumah saya Ya udah doyong. ntar gini aja ya, Pok ya. Iya, Saya Dek. panggil aja ya bapaknya. Tolong kasih tahu ya sama si Ari ya. Pak, Si Ari mah alhamdulillah. nih ada hidupnya empok nih, sulit. Pak. Ada empok. Pok Sarti. Ari, Ye, Pok. Aduh ganteng amat adek gua. Udah lama, Pok. Ya baru ke segini tuh tadi. Ganteng di panggung. Ari, Nah, Pok. lu udah punya mobil. Iya. Nggak ada supirnya itu bingung tuh nggak ada yang mau bawa. Emang ini Hah? pembantu lu pada kemana? Saya emang nggak punya pembantu, Pok. Anak pada sekolah semua, yang lelaki, yang perempuan. Lu mah pelit sih jadi orang. Ye, pan ngomong-ngomong pelit, Pok. Orang mah rumah begini mewah, rumah 2 tingkat kalau aneh kata nggak ada pembantu bagaimana? Pok mah ngomongnya kasar, Pok. Pernah nggak Pok minjem duit nggak dikasih sama saya? Berapa duit di saya sama Pok? Hitungin coba. Di kalkulator sama Pok. Ari, Kenapa? Orang mah lu jangan ngungkit-ngungkit, saudara yang tua minjem duit berapa duit gak jangan dihitung berhitung. Tahu sendiri kan lu dari kecil gua yang ngerawatin, Ri. Pok, empok saudara saya, empok Bener. kandung saya. Duit mah nggak ada saudaranya, Pok. Emang gua bilang. Saya punya duit bukan dari orang tua, Pok. Punya duit bukan dari saudara. Bukan dari anak, boleh usaha saya, Pok. Boleh keringat saya sendiri. Ari. Kenapa? Lu kemarin kan si Dedi emang gua yang nyuruh. Dia pengen berjodoh sama orang kaya. Sedangkan empok lu ini orang miskin, merarat bantat. Kalau gua bukannya minta tolong ke adek gua yang kaya, yang namanya si Ari. Hidup juga mewah, rumah bagus sekarang, Pok, pok, Ari. pok, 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 dulu, dulu. Pusing kepala saya jadi ngedengerin ini. Empok orang tua. Bener gua yang Si Dede tua. anak. Bener anak gua. Anak diajarin apa? Hah? Diajarin bener apa diajarin salah? Ya anak gua mah udah pasti sebagai orang tua mengajarin anak gua yang bener. Pok, empok cermatin pok. Pakai otak. Ketika si Dedi datang ke rumah saya diperintah sama empok. Emang gua yang nyuruh. Minta duit atau minjem buat kawin. Bener. Ujung-ujungnya minta warisan. Emang gua yang merintah. Apa salah apa bener pok? Ya bener lah, gua mah bener. Wes, itu kata empok. Kalau kata saya salah pok. Anak mah ajarin usaha pok. Mencari. Kalau dia pengen kawin boleh keringet dia sendiri. Jangan dari orang tua. Bagaimana Ari, andai kata ponakan lu pengen kawin. Dia bagaimana udah terpaksa, dia udah jatuh cinta sama orang kaya. Atau sadar diri pok, emang kita nggak punya pengen kawin. Mencari dulu, kumpulin. Nih, Mpok, kalau kapan-kapan cerita sama saya mungkin gede kecil saya bantuin. Nah, saya pertanyakan kenapa Empok memperintahkan si Dedi? Bener emang yang merintah. Masalah nanyain hak orang tua. Iya, itu kan warisan dari bapak belum dipecah. Kalau andai kata gua ini masih hidup. Andai kata si Dedi pengen kawin, nggak ada orang tua, gua mati. Minta warisan kalau bukan Pok, itu si Dedi minta warisan sama saya salah apa benar? Bener rasa gua. Kata siapa? Kalau kata saya salah, Pok. Oh, salah. Kalau Empok udah mati, si Dedi berhak minta warisan sama saya, Pok. Kan Empok masih hidup. Seharusnya Empok nemuin saya. Justru dasar Empok malu, banyak utang sama saya. Duit saya udah nggak ada karungan sama Empok. Ari, atau lu jangan ngungkit-ngungkit. Saya bukan ngungkit, Pok. Ini fakta dan kenyataan, Pok. Lu sekarang hidup udah enak. Pak, Pak, saya hidup enak juga bukan dari saudara, bukan dari orang tua. Saya boleh usaha. Ari. Kenapa? Satu kali lagi perkataan Empok ini. Iya. Tolong dijawab. Gua minta warisan dari orang tua, minta dipecah. Pak, ibarat pepatah zaman dahulu, Pok. Anak lelaki sepikulan, anak perempuan sejunjungan. Tapi anak sekarang, zaman sekarang harus diratakan. Tapi peraturannya, Pok. Empok mempunyai utang sekian sama saya harus di kalkulator, tinggal dipotong. Hah? Empok minta warisan sama saya, minta bagian. Bener, gue minta warisan. Hah? Apa udah ngomong sama saudara yang tua? Hah? Sama abang kita yang tua? Enggak kan? Kenapa ngomong sama saya, Pok? Solusinya dari saya sekarang begini, Pok. Sekian duit yang udah Empok pinjam harus diperhitungkan, tinggal hitung-hitungan saya bayar kekurangannya bagaimana? Sekarang Ari. Kenapa? Andai kata belum dipecah, gua nggak mau angkat kaki dari rumah tangga lu sekarang. Pak, juga. Jangan bicara warisan ini mah, saya mohon ampun sama Empok. Jangan bicara warisan, Pok. Saya mah yang saya pertanyakan masalah Empok punya kasus, punya utang sama saya banyak. Ketika utang sekian, Empok mau pecah warisan mau dijual sama siapa? Mau dijual sama saya, tinggal sepotong. Kalau perhitungan begitu sama saya. Bukan perhitungan, Pok. Saya juga, bukan. Ini mah aturan Bang Jali ya. Dia utangnya banyak, ya kan? Misalnya sekian. Nah itu kalau ceritanya dapat berapa meter saya, ya. J. Saya juga punya duit, bukan boleh minjem, bukan boleh minta, Pak. Boleh keringat sendiri, dagang saya. Boleh kuli-kuli saya. Hari nanti uang yang aneh kata gua utang sama lo, Iya. nanti dah gua ngambil yayasan dulu baru gua bayar. Waduh, begitu merepot, Pok. Yang ada betini, besok nggak punya utang, besok setoran minta ke saya lagi minjem kalau nggak punya. Jadinya lu detik ini hari ini, jam Kenapa? ini juga gua nggak tidak mau diberi sama lu. Begini, Pok, saya kasih Pok mau minta berapa duit sama saya. Tapi yang saya harapkan jangan anak diperintah sama Empok. Empok temuin saya kasih. Cuman utang yang sekian lama, hitung berapa. Saya catat, no, saya ada catatannya semua, Pok. Ada semua. Lo tanya Bang Jali, lo tanya Bang Jali. Are, Iya. lu hitung-hitungan sama gua, utang gua dicatat. Iya. Tapi lu makan dari belum kerja. Hah, gua ngempanin sama abang lu sampai abang lu merantau apa sekarang nggak pulang-pulang. Saya pertanyakan sama Empok, yang mengungkit saya antara Empok, pasti Empok yang ngungkit saya kan? Pak, kalau Empok nggak mau ngerawatin saya, nggak mau ngejagain saya, Nggak mau ngasih makan sama saya, empo jangan jadi anak orang tua. Nah sekarang kalau empo dapat warisan, empo nggak punya utang pinjam ke siapa kalau bukan ke saya, po. Empo yang ngungkit saya, yang ngebangkit saya, bukan saya yang ngebangkit, saya mah aturan. Lu tega sampai ngomong gitu sama empok ya? Hah? Kenapa? Lu tidak kasihan sama gua yang udah retak teluk begini? Apakah lu nggak sayang sama gua? Pok, saya emang ngedidik ke empok. Setelah dari empok ke anak-anak empok. Jangan selalu mengharapkan putar pinta punya pinjam sama saudara. Utang yayasan kurangin, utang segala Bang Aryan kurangin. Ini mah ini diambil, ini diambil, ini diambil. Coba pok jangka sesuai dengan kemampuan begitu. Empoknya nggak punya otak tuh bangka juga matak diomelin sama ade ayah. Ya Bang Jali. Sani, ini bagaimana saya minjem uang tidak diberi uang juga? Sama si Sani minjem duit mana? Coba Sani, gua minjem duit 200. Udah diam, ini maksud gua sama saudara gua. Udah jadi kecampur, biarin. Kebiasaan tuman, Len. Ntar minjem duit, minta duit. Ye, sial kali ngatain gua pelit. Awak kalau gua mau kaya boleh gue ngempanin lo. Bang, jangan belain dia, kenapa bang? Bukan saya dukung. Mungkin maunya dia dijok-ojokin, jangan. Udah pok kita ya pok ya, saya ngedidik empok, ngasih arahan nasihat sama empok. Empok otaknya jangan sampai butak. Ntar minjem minta sama saya. Mencari pok kalau pengen makan enak, pengen pakai. Uang itu tidak diberi. Arisan dari orang tua lu tega amat. Lu tega amat dari gua sampai pulang tangan kosong. Gua kalau mau ngajak ke saudara yang muda ke siapa lagi hari. Lu tega bener hari. Penting bukan tega sama keluarga. Penting bukan kejam. Hari. Anjing berprinsip. Jadi biar lo ada pendidikan, biar lo ngerti aturan salah dan benar nih. Nasi malam. Kalau memang lo pengen kawin, mencari kerja nih, usaha. Gua tahu ini empok kandung gua, darah daging gua nih. Enggak nih, gua ngedidik. Enggak, gua sayang sama empok gua sayang. Walau bagaimanapun ini empok gua tahu ini empok gua sayang. Tapi dengar dulu, jangan memvonis gua dan menyalahkan gua. Gua hanya mendidik, mengasih arahan, biar kelak nanti dia berpikir. Gua sayang, gua kasihan, kasihan. Ini empok gua. Ade, kenapa si Ari jaga daging uang? Warisan dari baba nggak mau dipecah ngomong saya hidup buat kawin si Dedi. Ari, aduh Ari lu bagaimana? Jadi mohon jangan cing siksa batin mak cing. Kasihan cing mak. Bukan maksudnya menyinggung perasaan cing menanyakan hak orang tua saya cing. Tapi udah wajar dilebak ini tidak sama emak. Disangka. Dalam perkara hak nggak mungkin mas saya menanyakan seperti ini cing. Tolong cing, cing jangan berkata kasar, jangan nyakitin perasaan emak. Kalau cing nyakitin perasaan emak sama juga nyakitin perasaan Dedi cing. Badan hidup mati. Bu, kalau dia terus-terusan otaknya bukan pintar tapi bodoh. Tidak gua tahu, tapi gua mendidik dia biar dia menjadi berpikiran yang jelas, berpikiran yang benar. Gua minjam kemana lagi bukannya ke saudara gua yang kaya. Saudara gua satu-satunya Ari yang paling kaya Ari. Gua jangan lagi minjam ke orang lain, mungkin tidak percaya kalau bukannya kau saudara minjam nyari. Lu tega gua capek-capek jalan dari pegunungan untuk mengambil kaki untuk mendapatkan. Lu. Lu tega bener Ari. Badan ayah saya Ari, lu tega bener sama gua Ari. Untuk biaya si Dedi ponakan lu kawin untuk berjodoh sama orang kaya Ari. Bangun, duduk. Oh, jangan di bawah, nggak pantas. Nasib malam. Oh yang tua, duduk di atas, nggak pantas. Jadi lu dengerin Encing ngomong ya. Coba sekarang benang merahnya Encing cerita tentang masalah saya bagaimana. Coba saya simak, saya dengerin. Maksud Encing, pertama Encing mau ngawinin anak, ya, dapat pinjam, saya pinjemin. Nggak dapat pinjam, mau minta warisan. Bukan begitu Cing? Betul, Sob. Cing, Pok, saya sayang sama Mpok. Bener. Saya sayang. Tapi wajar yang muda mendidik Mpok. Pok, ibarat pepatah Pok. Harta warisan orang tua miliaran, hektaran, kalau nggak bisa bawanya habis Pok. Tapi nasihat orang tua, arahan orang tua, kalau memang kita bisa membawanya akan mendapatkan keberkahan Pok. Nah sekarang begini, Mpok saya kasih warisan. Bener. Saya bagi, cuman ada 3 faktor permintaan saya Pok. 3 faktornya apa? Pertama, warisan saya kasih. Bener Ari. Kedua, hitung-hitungan Mpok punya utang berapa duit sama saya. Udah tenang deh, kata warisan dari orang tua dipecah, nanti kalau ada lebihnya gue buat bayar elu dah. Ketiga, Mpok kudu sadar kalau memang hak Mpok udah habis. Bener. Mau jangan sekali-sekali lari ke saudara, ya. Iya Ari, gua bersumpah sama lu. Ya udah. Warisan udah diberi, udah dipecah warisan dari orang tua. Andai kata gua udah dapat warisan dari baba, gua nggak bakalan gua minta ngukit-ngukit ke lu lagi. Oh, denger dulu, Mpok mau banyak emosi aja nih. Ntar Mpok lama-lama kena stroke nih, emosi aja nih. Gua mau mendingan stroke biarin. Daripada punya saudara begini nggak mau nyabah sama saya. Kasih Pok, Mpok kan punya utang sama saya. Wajar Pok, Mpok saya bayar, Mpok saya kasih duit. Hitung-hitung ntar warisan buat saya, ya tinggal saya kasih sisanya Pok, mau Mpok. Gimana? Mau? Dulu saya cing baru. Lo kalau gua kasih duit pasti bisa kawin deh. Cuman gua mau ngomong sama malu. Utang mantar saya kawin kurang bagaimana cing? Ya tuh ngomong sama Bang Jalin no. Hah? Kawin sama si Lucy aja mau lu. Udah bagaimana? Ya udah apa adanya ya udah. Waduh. Lu tanya tuh. Kayaknya juta kali. Hah? Ini gara-gara Bang Jali bisa jam 4 berhenti nih lenong nih. Sekarang begini Cing, singkat pembicaraan saya. Jangan Cing melulu. Iya lupa. Elor jadinya. Pok. Singkat pembicaraan saya sama Mpok ya, saudara yang tua ya. Iya bener. Saya mah menyimak, memahami dan juga mendengar Pok tentang kronologis keluarga kita seperti apa dan bagaimana Pok. Lu mah mending rumah dan 3 biji kalau gua mana. Saya pantau semua keluarga Pok. Saya juga yang kasihan mah kasihan. Udah mau? Hah? Mau saya bagi warisan? Mau. Nah, saya yang bayarin. Ya udah ke rumah sama lu gak apa-apa dijualnya warisan dari baba. Nggak apa-apa kok turun ke lu Ari. Sayang sama Ari dia sama anaknya. Tapi utang Pok saya potong. Nggak apa-apa, gue yang penting si Dedi kawin. Ah, iya utangnya saya potong. Si gimana? Gara-gara lu pengen kawin tuh warisan dari engkong lu dipecah. Nih Pok, setelah udah Mpok saya kasih warisan, iya, Mpok saya kasih duit, utang Mpok saya potong. Iya. Saya mau ngasih arahan, nasihat sama Mpok. Iya benar. Karena orang tua amanat Pok. Harta warisan miliaran hektaran nggak akan berkah kalau kita nggak bisa bawanya, hancur habis. Gua mah berkah ya gua mah, kecuali orangnya sama orang tua jodar kan gua sayang. Ini orang kebanyakan makan utang yayasan jadi begini otak keblinger. Bukan begitu Ketua Ayu? Iya. Emak punya utang yayasan berapa di seminggu? Nih gua mau jujur ini aja. Empok utang berapa di seminggu? Ah, hari Senin cepet. Terus? Hari Selasa 200. Terus? Sama Bapak R Jigo. Seminggu tuh? Kayak 300. Itu Bang Aryan? Aryan mah enggak 15.000 doang. Sehari? Iya. Hah? Ini cerita di lenong apa beneran? Udah kita ya, ya. Iya, ada gua. Sekarang biar ada fakta dan kenyataannya kita urut ke desa. Biar disaksiin sama RT, RW, Jarot, bahkan kepala desa. Bagaimana? Abang Suri ajak bakal saksi. Hah? Atau saksi empok, ntar dia bagi duit kalau dapat di desa. Bang Jali, saksiinnya. Bu, sini Bu. Warisan dari orang saya mau dipecat Sini. sama si Ari. Ini si Dedi kawin. Udah gua kasihan empok. Dari kawin nih Maya. Atau belum Gua bagi warisan. kawin. Gua kasih duit dia. Cuman utang gua minta bayar. Gimana duit dikasih utang minta bayar? Atau dia punya utang sama gua lama. Aku saudara mau Deh, nggak boleh utang kalau mau mati berat dia. Iya. Iya. Berhitung. Pak, dulu mau marah-marah lu mah. Kagak, saya mau ngomong kalau nggak Pak. kawin ini. Udah, Saya mau beli pangku. udah sekarang kita ke desa, kita selesaikan Iya, ayo. secara musyawarah. Bener. Empo jangan jengkel, jangan marah sama saya. Kagak, gua Saya mah ngedidik, ngasih aturan sama empo ya. Bener. Malu dia. Gua mana ke Potong utang saya bisa kawin nggak mah? Masih ada lebihnya. Ada, udah ada. Tenang udah. Ya, udah. Ayo. Kalau kawin sama janda mah, 7.000 bisa. Kalau sama perawan mah Udah ayo. Ayo. Kita ke desa, ayo. Kesana udah Ayo. Saksi, bawa saksi semua. Ayo. Aduh, ye. Alang-alang titiban. Ya. Pada keringan. Demikian tadi cerita peristiwa gara-gara warisan sampai di sini tamat. Kalau ada sumur di ladang, boleh saya menumpang mandi. Kalau ada umur saya panjang, lain kali kita berjumpa lagi. Kami aturkan wa taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.